Emran Kán uaiyér, íte etún ke deri gorér? Ó, eén homot deri, tattú te etún aizagói foittó. E, tuáñra aijja ki din hoi faro né? Aijja roibar eri ó bái. Dur beça. No, aijja ekkán boro ahám din no né. Aijja 19 tarík Julai, azani né no né? Ze dece añáráre dei no fare, e decor bot ekkán añáttu luwa foré. Dur beça. Ó bái, tuñí nizor decóre keéngorí naforot goríba? Tuáñra dece ki goijjé? Dec honótte hóraf noó, decór manúic ar sórkar hóraf de. Hétolla decóre añára honótte hóraf nobuzíyum. Decóre añáráttu hámicá ador gorón saá. Baba aiccé. Awa, añí tuáñr kélna ekkán aní tói diyé, ainno né? Fúta duniyan de. Awa, yián ki? Ó fut, yián añárar decór bouthá, añárar jan foran. Zeçé zaiyum zaiyum, añárar decóre añára honódin forai no faijjum. Añáráttu decóre hámicá ador gorá foribó. Ó fut, tui honótte decóre naforot no goris. E hotá yián tor natire futire foijjonto hobi. Ói aba, añí añárar decóre ador goijjum. Añí añárar decóre naforot no goijjum.